Tshiena mushindu wa kulomba ka lusapi kadi mumanye tudi ne tshitalu panshi. Tudi ne tshitalu. Biobi ne tuenzele na tshidi kuambua mua mafamille. Biobi ne bana banyi badi baye bakule tshitalu mua mafamille. Tuikale na tshiaka kubenga bua ntambue tudiekeleze tusuikale bualu bumana kutukuata. Tuasakidilayi. Etuimana bonso badi kulu bakwadimile bakisemene etuimamo kolisi wandenge kanongo kamachana bimana kulu wakwanta mabenesha ashikidile. Nomba nukamba 25 nukamba 25 embano kanongo kandenge katriem wandenge. Badi basomba bimana kulu tudikolesha twimana kulu tuli bimana kumpala kwebe Nzambi wa tshijila kutwa kubanga nenda kukusengelela se wikale munkatshi mwetu utulombole mu disanshe dikale dia tshijila ku mudi wa tshijila wanyishe ne usake ndimi ya batungimba badi badilongole bua kukutumbisha wanyishe milambu kakuitwa kupesha hatu binu vanshi ne majitu ne malu utwanguishe tshikondo tsha malu makole wewe ufweke wamedije munkatshi mwa tshisamba tshiebe udi mutuendeshe mu bitu babi bionso tudikunshije dijinene se desha dikale ne malu manene anayi tuikale tulongana mvidi ya diji dia Nzambi ku dituku ku dituku tuikale basuikakanangane mu bobu wa bana ba Nzambi tuikale tutshibule bia kudi mu dikenga ne mu disanka tuikale ekeleje wa mitendelelu nakufikisha mukenji aku kudi kumpala kua diulu ne buloba mpindiewu nje nkusengelela kudi tshisumbu tshinene tshiyange mu nzubu wa madilu kukapanda pa munyi ewu mu njila mudi bitukutuku mudi banu ba maluvu ne banu ba diamba mwanjelo wa tshitudilu tshietu abashinjishe c'est chorale suivre la lumière c'est balami bantu balima bonso si mansonga bantu balima bonso batatu ne bamama batuitishala nabo nkala Nzambi udi ututuisha mugongo ndinulambula kudi Nzambi kunudi bimana kumpala tuanji kimwene kwende kunzubu kunudi batule kunudi batutshile tshikashi batuile binu panshi bimbile misambu bamupeshe milambu Nzambi autufuta unimene mukaji udi umukeba kayi kansumansuwa anutu byenu mushinga anuendele byenu bweni anusombeshe mumbanza yenu anusuikile byenu muntu ne muntu dibuki dijanja tshipete mwabunde mu mushima wanje ikala Nzambi wenu anubeneshe mu dina dia Yesu Kristo mukalenge ne musungidi wetu amen.